מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ט' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צען שורות דף ט' עמוד א'. אמר ליה לוי לרבי. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. מען האט אסאך ארום גערעדט יעצט, זאכן ארום וואס מיינט דאס ווארט עליה, די לימוד, פונקטליך details, זייער פיין און וואויל. אבער מען האט אנגעהויבן מיט א משנה, און באמת האט מען א שטיקל פארגעסן פון די משנה. און יעצט לאמיר צוריק גיין צו די basics, לאמיר צוריק גיין צו די משנה, לאמיר אביסל מבאר זיין וואס טוט זיך דארטן. איז לאמיר זיך דערמאנען אזוי. די משנה האט אונז געברענגט פופצן פעלער, וואו די משנה זאגט אונז, א מענטש וואס דארף מאכן יבום מיט צוויי פרויען, איינע פון זיי איז אן ערווה, אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי, אוודאי מיט די ערווה מיט זי קענסטו נישט מאכן קיין יבום, נאר די צרה וואלסטו געמיינט אפשר קען איך יא מאכן יבום, און אויף דעם זאגט די משנה ניין זאלסטו וויסן, פוטרת את צרתה, מיטן צרה מיט זי אליין קען איך אויך נישט גיין מאכן קיין יבום. לאמיר אפשר נעמען א פאל דאס אביסל בעסער מסביר זיין, לאמיר זיך קורץ דערמאנען און זיך אויפפרישן פון וואס מען רעדט דא. איז לאמיר ברענגען די ערשטע פאל פון די משנה. די ערשטע פאל פון די משנה איז געווען בתו. לאמיר זיך דערמאנען. כ'האב געהאט צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. שמעון האט חתונה געהאט מיט א פרוי, לאמיר זי רופן שיינדל. ראובן האט אויך גענומען א פרוי, נישט חתונה געהאט מיט זי, האט זי מאנס געווען. דורכדעם האט יעצט געהאט א טאכטער, לאמיר זי רופן דינה. יעצט וואס איז געשען איז, די דינה, זי איז געגאנגען חתונה האבן מיט שמעון. דאס הייסט שמעון האט יעצט צוויי פרויען. ער האט א פרוי וואס הייסט דינה, plus א צרה, לאמיר זי רופן שיינדל, דאס זענען זיינע צוויי פרויען. יעצט דער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, לאזט ער דא איבער צוויי פרויען, און זיין ברודער דארף גיין מאכן יבום מיט זיי. ווער איז דער ברודער? דער ברודער ראובן, האט יעצט צוויי פרויען מיט וועם ער דארף מאכן יבום. יעצט די פראבלעם איז, איינע פון די פרויען איז דאך זיין אייגענע טאכטער. איז וועגן דעם ווייסט מען דאך קלאר, מיטן ערווה אליינס מיט זי קען אוודאי נישט מאכן קיין יבום. וואס איז מיט די צרה? די צרה וואלט איך אפשר געזאגט זי איז א פרעמדע פרוי, מיט זי קען איך יא מאכן וואס איך וויל. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, נישט נאר מיטן ערווה מאכט ער נישט קיין יבום, נאר מיט איר צרה, דאס אויך, ס'פטר'ט די צרה, און מיטן צרה קען מען אויך נישט גיין מאכן יעצט יבום. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר לוי לרבי, זאגט יעצט לוי צו רבי, דו האסט מיר געברענגט פופצן פעלער אין די משנה, וואס יעדעס מאל די זעלבע געדאנק, ס'איז דא א ערווה, ס'איז דא א צרה, און אזוי ווי די ערווה קען איך נישט נעמען, קען איך אויך נישט גיין נעמען די צרה. און אויף דעם פרעגט ער צו זיין רעבן, מאי איריא דתני ט"ו, ליתני ט"ז, וואס ברענגסטו מיר נאך פופצן פעלער? איך וויל דיר צולייגן איינס, לכאורה וואלסטו געדארפט לערנען דארטן זעכצן פעלער. יעצט פאר איך שמועס אויס בכלל וועלכע פאל ער רעדט, אמר ליה, זאגט דער רבי צו זיין תלמיד לוי, כמדומה לי שאין לו מח בקדקדו. ס'קוקט מיר אויס דו רעדסט צו מיך, דו פרעגסט מיר אזא נארישע שאלה, כאילו איינער וואס האט נישט קיין שכל וואלט געפרעגט אזא סארט שאלה. זאגט אים אזוי, מאי דעתך? ווייסט וואס, לאמיך אויסשמועסן, איך פארשטיי וואס דו ווילסט, לאמיר עס צוזאמען אויסשמועסן, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. זאגט אים אזוי, מאי דעתך? וואס וואלסטו געוואלט צולייגן, וואס זאל זיין די נעקסטע פאל? אמו אנוסת אביו. דו ווילסט לכאורה צולייגן דעם פאל פון אמו אנוסת אביו. לאמיר אנקוקן דעם פאל. איך האב א טאטע, לאמיר אים רופן בנימין, ער האט גענומען א פרוי ברכה, וואס מיט אים האבן זיי געהאט א זון, ראובן. פיין, דער טאטע האט געהאט א זון וואס האט געהייסן ראובן. חוץ דעם האט דער טאטע מאנס געווען א פרוי, און אויך געהאט א זון, וואס האט געהייסן שמעון. דאס הייסט, דער מאן האט געהאט צוויי פרויען, איין פרוי וואס האט געהעריג מקדש געווען זיין געהעריגע פרוי, ער האט געהאט א זון ראובן, א צווייטע פרוי וואס מען האט מאנס געווען, און דורך דעם האט ער אויך געהאט א זון, דעם זון שמעון. דאס הייסט ראובן מיט שמעון זענען יעצט צוויי ברידערס, די זעלבע טאטע, אנדערע מאמעס. פיין, זייער גוט. יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן ער האט חתונה געהאט, און ער האט חתונה געהאט מיט עפעס א פרעמדע פרוי, חוץ דעם האט ער אויך גענומען אנוסת אביו. דאס הייסט, די אנוסה, זי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט צום טאטן. און אויב אזוי, באמת זי איז נישט זיין טאטע'ס פרוי. איז יעצט געגאנגען ראובן, און ער האט חתונה געהאט מיט די פרוי, וואס דאס איז באמת די מאמע פון שמעון. פיין. עד כאן, גאנץ קלאר. יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער. קומט דאך אויס דער ברודער דארף יעצט גיין מאכן יבום, און צוויי פרויען פאלן פאר אים פאר יבום. איינס די נארמאלע פרוי, סתם א פרוי פון ראובן, דאס איז okay, אבער די צווייטע פרוי איז זיין אייגענע מאמע. און אויף דעם יעצט די שאלה איז, לכאורה וואלט איך געזאגט אזוי, אוודאי מיט זיין אייגענע מאמע, מיט זי קען ער נישט מאכן קיין יבום, אוודאי נישט, דאס איז אפגערעדט, ס'איז אן ערווה פאר אים, אוודאי קען ער נישט גיין מאכן יבום מיט זיין אייגענע מאמע. וואס איז אבער מיטן צרה? לכאורה וואלט ער יא געקענט. און אויף דעם וואלט מיר די משנה געדארפט זאגן, זאלסט וויסן אזא פאל אויכעט, וויבאלד ס'איז דא דא אן ערווה, פטר'ט דאס די צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו קענסט נישט נעמען די צרה פון דיין מאמע. און לכאורה פרעגט ער. זאגט רבי פארוואס פארשטייט נישט דעם פאל אין די משנה? און אנשטאטס לוי זאל עס אויסשמועסן און זאגן ברענג אזא פאל אין די משנה, איז לוי האט נאר געפרעגט זאל זיין א זעכצנטע פאל, און זיין רבי שמועסט גלייך אויס, אה איך פארשטיי דו מיינסט אזא סארט פאל, אנוסת אביו פאלט יעצט פאר אים און דאס פטר'ט די צרה. און אויף דעם זאגט אים זיין רבי זאלסטו וויסן, אנוסת אביו פלוגתא דרבי יהודה ורבנן היא. צו אזא פאל קען בכלל געשען צו נישט איז תולה אויף א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבנן. דאס הייסט אזוי, די פאקט אז ראובן האט חתונה געהאט מיט אנוסת אביו איז באמת א מחלוקת. רבי יהודה האלט ס'קען נישט געשען מ'טאר נישט חתונה האבן מיט אזא פרוי. הגם זי האט טאקע קיינמאל נישט חתונה געהאט צום טאטן, איז זי נישט געהעריגע פרוי צום טאטן, אבער רבי יהודה געהאלטן אזא פרוי איז אייביג אסור. ווער האט מתיר געווען אז די חתונה זאל יא געשען, דאס איז נאר שיטת רבנן. און פאר דעם זאגט אים זיין רבי זאלסטו וויסן, וויבאלד אזא פאל קען נאר געשען לפי רבנן, ווייל לפי רבי יהודה וואלט קיינמאל נישט געקענט געשען אזא סארט פאל, ווייל דער ראובן וואלט קיינמאל נישט געמעגט חתונה האבן מיט אנוסת אביו. זאגט ער זאלסטו וויסן, ובפלוגתא לא קמיירי. אונזערע משנה רעדט נישט פון קיין מחלוקת'ן. און וויבאלד די פאל קען נאר געשען לפי איין שיטה, אויב אזוי רעד איך בכלל נישט פון אזא סארט פאל. ווייל די אלע פופצן פעלער וואס איך האב געגעבן אין די משנה, דאס זענען אלע clear cut פעל, קיינער קריגט זיך נישט אויף דעם, יעדער איז מסכים אויף דעם, ס'איז דא אן ערווה, ס'איז דא א צרה, און אויף דעם זאלסטו וויסן, די ערווה פטר'ט די צרה. אבער וויבאלד די פאל קען נאר געשען לפי איין שיטה, א זאך וואס איז תולה אויף שיטות, דאס ווערט נישט געברענגט אין די משנה, און פאר דעם זאגט דער רבי צו לוי, ס'קוקט מיר אויס די שאלה ווי דו האסט געפרעגט, דאס איז א קשיא וואס איינער וואס האט נישט קיין שכל פרעגט אזא קשיא, און איך פארשטיי נישט ווי קענסטו מיר קומען פרעגן אזא סארט קשיא. און אויף דעם גייט די גמרא צו ווייטער און פרעגט די גמרא איין מינוט, ולא? וואס איז טאקע אזוי? ס'איז נישט דא עפעס א מחלוקת? אין די משנה די אלע פעלער זענען נאר clear cut נישט דא קיין שום מחלוקת'ן אויף זיי? לאמיר עס אנקוקן. פרעגט ער אזוי, והראי איסור מצוה ואיסור קדושה דפליגי רבי עקיבא ורבנן וקתני. אז מען גייט שפעטער מישן צו א משנה דף כ עמוד א', זעט מען דארטן א מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבנן, ווען איינער האט א פרוי וואס פאלט פאר אים, זי איז אן ערווה, אבער נישט קיין דאורייתא'דיגע ערווה, זי איז אן ערווה נאר מדרבנן, אדער זי איז א ממזר ווייטער נאר אן איסור דרבנן. און אויף די אלע זאכן איז דא א שאלה דארטן, וואס איז די הלכה, דארף איך מאכן חליצה, דארף איך מאכן יבום? און אויף דעם זאגט דארטן רבי עקיבא זאלסטו וויסן, מען דארף גארנישט מאכן, נישט דא קיין חליצה נישט דא קיין יבום פאר אזעלכע סארט פרויען. רבנן האבן געהאלטן יא מען דארף יא מאכן חליצה. איז איין מינוט. אויב קומסטו מיר יעצט פארציילן אז די משניות דא רעדן נישט פון פעלער פון מחלוקת'ן, און וועגן דעם האט אונזערע משנה נאר געהאט פופצן פעלער און נישט מער ווי דאס. איין מינוט, כ'האב דא נאך א משנה דף כ עמוד א', וואס ברענגט יא א פאל, און יענע פאל איז תולה במחלוקת, און מ'ברענגט עס אין די משנה. אויב אזוי קום נישט זאגן אז די משנה רעדט נאר פון זאכן וואס זענען נישט תולה במחלוקת. און אויף דעם ענטפערט אים ניין ניין ניין, בפירקין קאמרינן, וואס איך מיין צו זאגן איז אונזערע סוגיות, אוודאי עס צו טרעפן נאך משניות'ן וואס זענען תולה במחלוקת'ן, אוודאי, איך רעד דא פון אונזערע פאל דא, פון די ערווה, פון די צרה, אין אונזערע סוגיא פון וואס מען רעדט דא, האט מען נישט געוואלט רעדן פון פעלער וואס זענען תולה במחלוקת, פארדעם האט מען דאס נישט דערמאנט, אבער אוודאי עס גיין קוקן שפעטער, אוודאי עס צו טרעפן מחלוקת'ן. ער לאזט אבער נישט אפ, פרעגט אים ווייטער, והא בית שמאי מתירין את הצרות לאחרין ובית הלל אוסרין? אז דו וועסט גיין צו דף י"ג עמוד א', רעדט מען דארטן ווייטער פון אונזערע נושא, ערוות, צרות, און דארטן זעה איך א מחלוקת צו די צרה איז טאקע אסור צו נישט. בית שמאי געהאלטן אז נישט, ווייל זיי האבן נישט געהאט די גאנצע דרוש פון לצרור, זיי האבן נישט געלערנט פון דעם. זעה איך דאך ווייטער אונזערע סוגיא ווי דו רופסט עס, און מען רעדט פון א מחלוקת. און אויב אזוי מען רעדט פון מחלוקת'ן, אונזערע משנה וואלט אויך געדארפט דערמאנען אזא סארט פאל וואס איז טאקע תולה במחלוקת, אבער מען וואלט געדארפט רעדן ווייל מען רעדט פון מחלוקת'ן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין ניין ניין, דאס איז נישט קיין קשיא, בית שמאי במקום בית הלל אינה משנה. בית שמאי במקום בית הלל דאס איז גארנישט. איז פארדעם זאלסטו וויסן, קען זאק טאקע זיין דארט וועט קורץ דערמאנט שיטת בית שמאי, אבער היות מען פסק'נט דאך אלץ איבער בית הלל, איז פארדעם זאלסטו וויסן בית שמאי במקום בית הלל דאס איז גארנישט. איז פארדעם וועל איך דיר צוריק ענטפערן וואס איך האב דיר געענטפערט לכתחילה. דו האסט מיר געפרעגט פארוואס די פאל פון אנוסת אביו, פארוואס ווערט דאס נישט דערמאנט? זאגט ער ווייל די פאל קען נאר געשען לפי רבנן, לפי רבי יהודה קען עס נישט געשען. דאס הייסט די פאל איז תולה במחלוקת. אין אונזערע משנה רעדן פון מחלוקת'ן, דאס רעדט מען נישט. okay בית שמאי בית הלל דאס איז גארנישט, ווייל בית שמאי כנגד בית הלל דאס איז איינע משנה. אה האסט געהאט א צווייטע משנה אויף כ', אה דאס איז שוין צו ווייט, מ'רעדט דא פון אונזערע פלאץ. אונזערע פלאץ רעדט מען נישט דא פון קיין מחלוקת'ן, און וועגן דעם ווערט נישט דערמאנט דעם פאל. נאר אויף דעם פרעגט ער ווייטער, והרי אשת אחיו שלא היה בעולמו, לאמיר דא ברענגען נאך א פאל, און דאס איז די פערצנטע פאל וואס איז געשטאנען אין די משנה. דאשת אחיו שלא היה בעולמו, דפליגי ר' שמעון ורבנן, וקתני. די משנה ברענגט יענעם פאל, און יענע פאל איז תולה אויף א מחלוקת צווישן רבנן מיט ר' שמעון, און פארט די משנה ברענגט עס. איז ווייטער פרעג איך דיך, וואס קומסטו מיר זאגן מיט א שטאלצקייט מיט א שטארקייט? אונזערע משנה רעדט נישט פון קיין פאל וואס איז תולה אויף א מחלוקת. די פערצנטע פאל פון אונזער משנה האט גערעדט פון א פאל וואס איז א מחלוקת, און אויב אזוי וויל איך פארשטיין פארוואס, און אויב טאקע מען רעדט פון מחלוקת'ן, ברענג דעם פאל וואס איך האב דא געוואלט דערמאנען אנוסת אביו. יעצט לאמיר מינוט אנקוקן ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען דעם פערצנטן פאל פון די משנה. און לאמיר דאס נאכאמאל פארציילן קלאר קלאר אדורכגיין. איז האט מען דא צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, זעלבע טאטע מאמע, א ברודער ראובן, א ברודער שמעון. ראובן האט חתונה געהאט צו זיין פרוי וואס האט געהייסן רבקה, שמעון האט חתונה געהאט צו זיין פרוי וואס האט געהייסן שיינדל. אלעס ערליכערהייט, אלעס פיין און וואויל. יעצט איז ראובן געשטארבן. אז ראובן שטארבט, דארף דער ברודער שמעון דארף גיין מאכן יבום. נעמט ער די פרוי רבקה, און ער גייט מאכן יבום מיט זי. דאס איז די מצוה, הגם ס'איז בעצם אשת אחיו, נאר וויבאלד ער דארף דאך מאכן יבום, אוודאי קען ער זי נעמען, און ער מאכט יעצט יבום, ער האט יעצט צוויי פרויען, זיין ארגינעלע פרוי, און יעצט די נייע פרוי רבקה וואס איז אויך זיין פרוי. יעצט לאחר די גאנצע מעשה איז געבוירן דא נאך א ברודער, איז צוגעקומען לוי. יעצט לאמיר דא שטודירן וואס איז די relationship צווישן לוי מיט רבקה. לוי וואס איז יעצט צוגעקומען, צו רבקה וואס זי איז אמאל געווען די פרוי פון ראובן. יעצט וויבאלד זי איז אמאל געווען די פרוי פון ראובן, כלפי לוי איז זי אשת אחיו, זי איז די פרוי פון זיין ברודער, אין הכי נמי זי האט יעצט חתונה געהאט צו א נייע מאן, אבער די איסור אשת אחיו איז נישט אוועק געגאנגען. דער לוי איז קיינמאל נישט געווען א חלק פון דעם גאנצן יבום פעקטל, ער האט גארנישט מיט זי איינגעלייגט, וואס ער ווייסט זי איז אמאל געווען די פרוי פון ראובן, האט זי ווייטער א דין פון אשת אחיו, און אוודאי זיי צוויי זענען ערוות. יעצט לאמיר זאגן דער שמעון איז געשטארבן. אז שמעון איז געשטארבן, פאלט יעצט נאכאמאל צוויי פרויען פאלן צו לוי, ער איז דאך דער לעבעדיגער ברודער, דארף ער גיין מאכן יבום. איז לאמיר קוקן ווער פאלט פאר אים פאר יבום. איין פרוי וואס הייסט שיינדל, לכאו' איז זי נישט קיין שום פראבלעם מען וואלט געקענט מאכן יבום מיט זי. נאך א פרוי וואס זי הייסט רבקה, וואס מיט זי האב איך יעצט א פראבלעם. זי איז אן ערווה צו אים. און וויבאלד זי איז אן ערווה צו אים, זאגט מיר די משנה אין די פערצנטע פאל, זאלסטו וויסן אזא סארט פאל, וויבאלד דער מענטש, דער לוי, האט דא איין פרוי וואס זי איז אן ערווה צו אים, זאלסטו וויסן פטר'ט זי די צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, נישט נאר וואס לוי קען נישט נעמען רבקה, ער קען אויך נישט גיין נעמען די שיינדל, זי קען אויך נישט נעמען, וויבאלד די רבקה איז אן ערווה צו אים, ס'איז אשת אחיו, אויב אזוי קען ער נישט נעמען די צרה אויכעט נישט, און דאס איז די פערצנטע דין פון די משנה. יעצט דאס האט מען געזאגט זייער גלאטיג, און מען האט געזאגט כאילו יעדער איז מסכים צו דעם, זייער פשוט אוועקגעלייגט. די אמת איז אבער ס'איז נישט אינגאנצן אזוי פשוט. דאס הייסט אזוי. צו זאגן אז לוי מיט רבקה איז טאקע א איסור פון ערווה, אין דאס אין דעם איז דא א מחלוקת. און די מחלוקת אין דעם איז צווישן ר' שמעון מיט רבנן. רבנן זאגן יא, דאס איז אן איסור ערווה, זאלסטו וויסן זיי צוויי קייען נישט צוזאמען, און וועגן דעם קען קיינמאל נישט זיין אז לוי זאל חתונה האבן מיט רבקה, ס'איז אן ערווה. ר' שמעון האט אבער געהאלטן ניין. ר' שמעון האט געהאלטן, וויבאלד די לוי איז נאר געבוירן נאכדעם וואס די יבום איז שוין געשען, קומט דאך אויס, מען קען באמת פארגעסן די גאנצע מעשה וואס איז דא געווען מיט ראובן. כאילו דער ראובן האט קיינמאל נישט באשטאנען דא אין בילד. ווייל ווען לוי געבוירן איז ער טאקע שוין נישט געווען אין בילד. און זי האט שוין געהאט חתונה געהאט צו שמעונ'ען. קומט דאך אויס ווען לוי געבוירן, פון זיין זייט האט שמעון געהאט צוויי פרויען. א פרוי וואס האט געהייסן רבקה, א פרוי וואס האט געהייסן שיינדל, און פון אים ווייסט נישט זאגן, ער ווייסט גארנישט צו זאגן פון זיין ברודער ראובן. און פאר דעם טענה'ט רבי שמעון זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא דא קיין איסור פאר לוי צו גיין נעמען די רבקה, זי איז טאקע א אשת אחיו, אבער אשת אחיו פון שמעון, היות שמעון איז דאך געשטארבן אן א קינדער מעג ער זי נעמען. און פאר דעם טענה'ט רבי שמעון זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא דא קיין ערווה. ווער האלט ס'איז דא אן ערווה? דאס איז נאר שיטת רבנן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא יעצט, דו האסט מיר געקומען זאגן די משנה רעדט נישט פון קיין מחלוקת'ן, איין מינוט, דער פערצנטע פאל וואס מען ברענגט דעם פאל איז דאך יא תולה במחלוקת, א מחלוקת צווישן רבנן מיט רב שמעון, אבער דו האסט מיר געזאגט די משנה ברענגט נישט קיין מחלוקת'ן, און אויף איינמאל זעה איך אז יא. איז איין מינוט, אויב די משנה רעדט שוין יא פון מחלוקת'ן, ברענג מיין פאל אויכעט. טענה'ט לוי, איך האב דא א פאל וואס איז אפשר טאקע תולה במחלוקת, אנוסת אביו, פיין, ביסט מיר קומען זאגן די משנה רעדט נישט פון מחלוקת'ן, דא האסטו א פאל וואס מען רעדט יא פון מחלוקת'ן. און אויב אזוי אזוי ווי מ'ברענגט דעם פאל, ברענג אויכעט מיין פאל. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, בנולד ולבסוף יבום לא פליגי ר' שמעון. דו האסט אביסל פאלש פארציילט די גאנצע מעשה, פארדעם ביסטו צוגעקומען צו א מחלוקת. די מעשה גייט אביסל אנדערש, און אויף דעם טאקע נישט דא קיין מחלוקת, און דאס איז די פאל פון וואס די משנה רעדט. און לאמיר נאכאמאל צוריק אנהייבן פארציילן די גאנצע מעשה. כ'האב געהאט צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס איז געהייסן רבקה, שמעון האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס איז געהייסן שיינדל. יעצט וואס איז געשען איז ראובן איז געשטארבן, לאזט ער איבער א פרוי וואס מען דארף מאכן יבום מיט זי. פיין, קומט שמעון, און ער דארף יעצט גיין מאכן יבום מיט די פרוי'ס ברודער. איי ס'איז אשת אחיו? יא, דאס איז די מצוה פון יבום. יעצט פאר ער האט געקענט גיין מאכן יבום, יעצט איז געבוירן נאך א קינד. דאס הייסט אזוי, די נייע קינד וואס איז יעצט געבוירן, אוודאי ער באלאנגט נישט צו די יבום שאלה, ער טאר נישט מאכן יבום מיט די פרוי, ווייל זי איז אוודאי זי איז אשת אחיו, און ער דארף זיין געבוירן פאר די ברודער געשטארבן, היות ער איז געבוירן נאר נאכדעם וואס די ברודער איז געשטארבן, איז קיין חיוב יבום נישט דא פאר אים. אויפן אנדערע זייט, די פרוי איז נאך אלץ מקושר צו ראובן, ווייל מ'האט נאכנישט געמאכט קיין יבום יעצט. און אויב אזוי אין אזא פאל איז יעדער איינער מסכים. דער לוי מיט רבקה, דער רבקה האט נאך אלץ א דין פון אשת אחיו. אשת אחיו פון וועם? פון איר מאן. ווער איז איר מאן? דערווייל נאך אלץ ראובן, ווייל שמעון האט נאכנישט געמאכט קיין יבום. אויב אזוי קומט אויס, דא איז כולי עלמא מודה אז אפילו נאכדעם יעצט וואס שמעון גייט מאכן יבום, און יעצט האט ער צוויי פרויען, דאס איז אלעס זייער פיין און וואויל, אבער כלפי לוי איז דער רבקה נאך אלץ די פרוי פון ראובן, זי האט נאך אלץ אויף זיך דעם דין פון אשת אחיו פון ראובן, ווייל דער לוי האט געלעבט בשעת זי האט נאך באלאנגט צו ראובן. און פאר דעם יעצט אפילו ווען שמעון גייט יעצט שטארבן, איז כולי עלמא מודה אז לוי קען נישט גיין מאכן יבום, ווייל די פרוי רבקה זי בלייבט אשת אחיו פונעם ערשטן ברודער, און אויב אזוי איז דאס זאגט מיר די משנה, וויבאלד דער לוי קען נישט גיין מאכן יבום מיטן ערווה, ער קען נישט נעמען רבקה, אה אויב אזוי קען ער אויך נישט נעמען די צרה, און ער קען נישט נעמען די שיינדל. איז דאס תולה במחלוקת? ניין אין דעם פאל נישט דא קיין מחלוקת, יעדער איינער איז מסכים צו דעם אפילו ר' שמעון. ווען איז געווען א מחלוקת צווישן ר' שמעון מיט רבנן? דאס איז נאר אויב לוי איז געבוירן נאכדעם וואס שמעון האט שוין געמאכט יבום. נאר דא אין די משנה רעדט מען א פאל וואס ער איז געבוירן פארדעם וואס זי האט געמאכט שמעון, און פאר וואס שמעון האט געמאכט יבום. איינער איז געבוירן פארדעם, האט זי אויף זיך אייביג דעם איסור פון אשת אחיו, און פאר דעם איז נישטא קיין שום היתר פאר לוי זי צו נעמען, און כולי עלמא איז מודה אויף דעם. אה, א פאל וואס כולי עלמא מודה, דאס ברענגט די משנה. און פאר דעם זאגט ער צוריק וואס מען האט פריער געזאגט. אונזער משנה רעדט נישט פון קיין מחלוקת'ן. און וועגן דעם, דו ווילסט מיר ברענגען א פאל, אנוסת אביו, אנוסת אביו איז תולה במחלוקת'ן. אונזער משנה רעדט נישט פון פעלער פון מחלוקת'ן. און וועגן דעם זאגט לוי, און דאס זאגט זיין רבי אים צוריק, זאגט דער רבי צו לוי, ס'זעט מיר אויס ווי דער מענטש האט נישט קיין שכל, ער פרעגט אזא קשיא, דו האסט געדארפט אריינטראכטן אין דעם, דער משנה רעדט נישט פון פעלער פון מחלוקת'ן. פרעגט די גמרא איין מינוט, והאמר רבי אושעיא חלוק היה ר' שמעון אף בראשונה? רבי אושעיא זאגט אונז זאלסטו וויסן, די מחלוקת צווישן ר' שמעון מיט רבנן איז יא אין אזא פאל, דאס הייסט אפילו ער איז געבוירן פאר מ'האט געמאכט די יבום מיט די פרוי, האט רבי אושעיא געהאלטן נאך אלץ דא א מחלוקת צווישן רבנן מיט ר' שמעון, נו אויב אזוי קומט דאך אויס אונזער משנה רעדט א פאל פון א מחלוקת. און אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, הא איתותב רבי אושעיא, רבי אושעיא האט מיר אפגעפרעגט, דאס איז נישט אמת, ס'איז נישט דא קיין מחלוקת אין אזא פאל, די מחלוקת איז נאר נאכדעם, נאכן יבום, דעמאלס איז געבוירן די דריטע ברודער, אין דעם איז דא מחלוקת, אבער אויב איז געבוירן פארדעם אויף דעם איז נישט דא קיין מחלוקת'ן, און וועגן דעם זאג איך דיר ווייטער די משנה רעדט נישט פון פעלער פון מחלוקת'ן, אה מ'רעדט שוין פעלער פון מחלוקת'ן, אויב אזוי זאגט דער רבי צו לוי, ס'זעט מיר אויס דא רעדט א מענטש וואס טראכט נישט. פרעגט די גמרא, דו קומסט מיר זאגן די משנה רעדט נישט פון א פאל וואס איז תלוי במחלוקת? פרעגט די גמרא אזוי, והאמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה האט געזאגט בשם רב, וכן תני רב חייא, בכולן אני קורא בהן, די אלע פופצן פעלער פון די משנה, די משנה האט אונז געברענגט פופצן פעלער, זאגט ער זאלסטו וויסן, אין אמת ליגט אין די משנה אסאך מער, און בכולן אני קורא בהן, האסורה לזה מותרת לזה, והאסורה לזה מותרת לזה, ואחותו שהיא יבמתו, חולצת או מתייבמת. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין וואס ער זאגט, און באלד וועט מען צוקומען וואס איז דא די קשיא און מיר זען וואס די תירוץ דערצו איז. אונז האמיר דא צוויי משפחות. די ערשטע משפחה, פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי, יהודה. איך האב צוויי שוועסטערס, רחל מיט לאה. וואס איז געווען דא איז, צוויי ברידערס האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, לוי האט חתונה געהאט צו לאה, יהודה האט חתונה געהאט צו רחל. יעצט וואס איז געשען איז, די צוויי ברידער זענען געשטארבן, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, איז דארף מען דא גיין מאכן יבום. האב איך ראובן מיט שמעון וואס זענען איבערגעבליבן און זיי דארפן מאכן שמעון. זיי דארפן מאכן יבום. איז די שאלה איז יעצט, קענען זיי מאכן יבום? אדער ניין איז דא א פראבלעם? פון אויבן אויף וואלט איך געזאגט פארוואס נישט? צוויי ברידערס, צוויי שוועסטערס, זאל יעדער נעמען איינס און די זאך איז ארלעדיגט. די פראבלעם דא איז אבער, לאמיר זיך focus ן אויף איינער פון זיי. לאמיר זיך פארלייגן אויף ראובן. אז ראובן וויל יעצט גיין מאכן יבום, אין אמת'ן אריין האט ער דא צוויי פרויען מיט וועם ער קען מאכן יבום. ער קען מאכן יבום מיט רחל, ער קען מאכן יבום מיט לאה. יעצט די פראבלעם איז, די מינוט ווען ער האט צוויי מענטשן וואס ביידע זענען באהאפטן צו אים, און וויבאלד די ביידע מענטשן זענען דאך צוויי שוועסטערס, קוקט דאס אויס ווי איך האב דא אחות אשתו. דאס הייסט אזוי, ווען ראובן זאל יעצט גיין חתונה האבן מיט רחל, דאס הייסט זאל גיין מאכן יבום מיט רחל, למעשה לאה איז אויכעט connected צו אים, אין אנדערע ווערטער, זי האט חזקה צו אים. און אויב אזוי קומט אויס, באמת דער ראובן איז connected סיי צו רחל און סיי צו לאה. ווען ער זאל יעצט גיין נעמען רחל, אין אמת'ן אריין ער האט שוין לאה. די זעלבע זאך איז זיין פארקערט, אז ער זאל גיין נעמען לאה, למעשה ער האט שוין רחל. און פאר דעם קוקט עס אן ווי אחות אשתו. און פאר דעם נישט ראובן קען גיין מאכן יבום, נישט מיט רחל און אויך נישט מיט לאה. די זעלבע זאך איז אויך ביי שמעון. שמעון איז באמת שוין באהאפטן צו די ביידע פרויען, ביידע זענען connected צו אים, ווייל אין אמת'ן אריין האט ער א חיוב צו גיין מאכן יבום מיט ביידע פון זיי. און וויבאלד ער קען נישט נעמען נישט קיין איינס פון זיי, קומט אויס אז נישט ראובן און נישט שמעון, נישט קיין איינער קען דא מאכן יבום, און פארדעם דארף מען גיין מאכן חליצה. וואס איז אבער ווען מען נעמט דעם זעלבן פאל, און למעשה זאלסטו וויסן, ראובן, ער קען נעמען רחל, לאה איז צו אים אן ערווה. די מינוט וואס לאה איז צו ראובן א ערווה, קומט דאך אויס, אז באמת זי האט נישט קיין שום זיקה צו אים, זי האט נישט קיין שום connection נישט צו ראובן, און פאר דעם אז דו קוקסט דא ראובן, ער האט נאר א connection מיט איין פרוי, רחל, זי קען ער נעמען, לאה איז אן ערווה צו אים, לאמיר זאגן ס'איז זיין טאכטער. און פאר דעם קומט אויס אז באמת איז ער נאר connected צו איין פרוי, און די איין פרוי לכאורה זי קען ער נעמען. אויב די אנדערע ברודער האט יעצט די זעלבע זאך פונקט פארקערט, דאס הייסט, לאמיר זאגן די רחל צו שמעון זי איז אן ערווה צו אים, אבער די לאה צו שמעון איז זייער פיין קענען זיי מאכן יבום, איז דעמאלס קומט אויס אז ראובן קען נעמען איין פרוי, שמעון קען נעמען די אנדערע פרוי, ווייל למעשה יעדער איינער איז נאר connected צו איינער פון זיי. און דאס וויל די גמרא דא זאגן. זאלסטו וויסן די אלע פופצן פעלער פון די משנה וואס דו האסט מיר דא געברענגט, און מיר זעען פונקטליך איז דאס יא פופצן דאס נישט פופצן, אבער אויף די משנה וואס דו האסט יעצט געלערנט די משנה איז זייער פשוט'ע פאל, מען רעדט פון אן ערווה, מען רעדט פון א צרה, אפשר צרת צרתה, זאגט ער ניין ניין ניין, דא אין די משנה ליגט אסאך מער, אסאך א טיפערע פאל, אזא סארט פאל ווי פיר פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס, דאס אלעס ליגט דא אינעווייניג אין די משנה. און אויף דעם זאגט ער, לאמיר יעצט נאכאמאל צוריק גיין און ליינען די גמרא'ס ווערטער. בכולן אני קורא בהן, אויף די אלע היכי תמצא'ס פון די משנה קען איך זאגן אזא סארט פאל, אז האסורה לזה מותרת לזה, אז טאמער איינס פאר זיי איז אסור, דאס הייסט לאמיר זאגן, די פרוי וואס איז אסור פאר ראובן, עט זיין מותר פאר שמעון, והאסורה לזה מותרת לזה. די פרוי וואס איז אסור פאר ראובן איז זיין מותר פאר שמעון. ואחותו שהיא יבמתו, קומט אויס, די איין פרוי וואס זי קען ער יא נעמען, ווייל זי איז חולצת אויב מסוימת, ער קען זיך אויסוועלן, וויל ער טאקע גיין מאכן יבום מיט זי, אדער ניין, איך וויל נישט, איך גיי דיר געבן א חליצה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס אלעס ליגט אינעווייניג אין אונזערע משנה. און לאמיר דא נעמען דעם ערשטן פאל, און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, לאמיר זען ווי ליגט דאס אין אונזערע משנה. איז אז מען געדענקט גוט די ערשטע פאל פון די משנה, רעדט זיך פון בתו. האט מען געזאגט א מענטש דארף יעצט גיין מאכן יבום מיט צוויי פרויען, איינס פון זיי איז זיין אייגענע טאכטער, plus איז דא נאך א צרה, אויף דעם האט מען געזאגט היות זיין אייגענע טאכטער קען ער נישט נעמען, זי איז דאך אן ערווה צו אים, איז אפילו די צרה, זי קען ער אויך נישט נעמען. דאס איז געווען די אויבן אויף ווי מען האט געלערנט די משנה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין דעם ליגט עס נאך א פאל, א פאל פון פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס, און לאמיר דאס אנקוקן. איך האב דא געהאט אונזערע משפחה, די פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. יעצט וואס איז געשען איז, ראובן האט מאנס געווען א פרוי, ער האט מאנס געווען א פרוי און דורך דעם האט ער געהאט א קינד. איז געקומען שמעון און ער האט אויך מאנס געווען די זעלבע פרוי און האט אויך געהאט א קינד. דאס הייסט, די צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון האבן מאנס געווען די זעלבע פרוי, און יעדער האט געהאט א אייגענע קינד. קומט אבער אויס די צוויי טעכטער וואס זענען דא געבוירן, זענען באמת שוועסטערס, זיי האבן די זעלבע מאמע, אנדערע טאטעס, אבער די זעלבע מאמע. יעצט פארוואס דארף מען זאגן מ'האט מאנס געווען איז זייער פשוט. כדי צו מאכן די אונטערע שוועסטערס, די מיידלעך, זיי צו מאכן שוועסטערס, מוזן זיי האבן איינע פון די זעלבע parent. און פאר דעם האבן מיר דא אונזערע פאל וואס מ'האט די זעלבע מאמע. איז אויב לאמיר זאגן ראובן וואלט געהאט חתונה געהאט מיט יענע פרוי און ער האט געהאט א טאכטער, יעצט האט ער זי גע'גט, און יעצט וויל שמעון גיין חתונה האבן מיט די פרוי, דאס קען מען נישט מאכן, ווייל די מינוט וואס זי איז געווען די ברודער'ס פרוי, אפילו האט זי מגרש געווען, קען נישט שמעון יעצט קומען און זאגן אה ווייסט וואס יעצט גיי איך דיך נעמען, ס'איז אשת אחיו. און פאר דעם זאלסטו וויסן, מוז מען רעדן דא אינעם פאל פון אנוסה, איז זי קיינמאל נישט געווען די פרוי פון ראובן, איז די פאקט וואס ראובן האט זי מאנס געווען און יעצט געהאט א טאכטער, און יעצט קומט שמעון, ס'איז נישט זיין ברודער'ס פרוי, ס'איז סתם עפעס א פרוי, קען שמעון קומען און קען גיין וואוינען מיט זי. יעצט דא רעדט זיך, דער ברודער האט נאכאמאל מאנס געווען די זעלבע פרוי, און האט אויך געהאט א טאכטער, איז די צוויי מיידלעך זענען יעצט נעמעס אריין שוועסטערס. זענען געגאנגען די צוויי שוועסטערס און זיי האבן אויך חתונה געהאט. דסי, זי האט חתונה געהאט צו לוי, דליה, זי האט חתונה געהאט צו יהודה. דאס הייסט, אין אנדערע ווערטער, די טאכטער פון ראובן האט חתונה געהאט צו לוי, די טאכטער פון שמעון האט חתונה געהאט צו יהודה. יעצט וואס איז געשען איז, די צוויי ברידער זענען געשטארבן, לוי מיט יהודה, ביידע זענען געשטארבן, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, דארף מען יעצט גיין מאכן יבום מיט די צוויי פרויען. ווער דארף מאכן יבום? אה, די טאטע'ס צוויי ברידערס. ווער זענען די צוויי ברידערס? ראובן מיט שמעון. יעצט לאמיר זעהן ווער קען דא מיט וועמען מאכן יבום. לאמיר מאכן דעם חשבון. און לאמיר זיך יעצט פארלייגן נאר לאמיר זאגן אויף ראובן. ווען דער ראובן וויל יעצט גיין מאכן יבום, האט ער דא צוויי פרויען. יעצט לאמיר קוקן, די פרוי פון לוי איז דאך זיין אייגענע טאכטער, so מיט זי אוודאי קען ער נישט מאכן קיין יבום. די פרוי פון יהודה, מיט זי אוודאי קען ער יא מאכן יבום. קומט אויס אז דער ראובן האט דא איין פרוי וואס מיט זי קען ער נישט מאכן קיין יבום, די אנדערע פרוי קען ער יא מאכן יבום. איז לאמיר קוקן פארקערט, די שמעון. דער שמעון האט ווייטער דא צוויי פרויען. אבער מיט איין פרוי, די פרוי פון יהודה, איז זיין אייגענע טאכטער, קען ער נישט מאכן קיין יבום. מיט די פרוי פון לוי, מיט זי קען ער יא מאכן יבום. קומט אויס אז יעדער פון די ברידער האט איין פרוי וואס ער קען נישט מאכן יבום ווייל ס'איז זיין אייגענע טאכטער, און איינס וואס איז מותר. און אויב אזוי אויף דעם זאגט אונז די משנה, און דאס זאגט רב יהודה אמר רב, וכן תני רב חייא, דאס ליגט דא אין אונזערע משנה. אונזערע משנה די ערשטע פאל איז געווען בתו, דא האסטו א פאל פון בתו. און א פאל פון בתו מיט פיר ברידערס מיט צוויי מיידלעך, צוויי שוועסטערס. און דא קומט אויס, מיט איינער קען איך יא חתונה האבן, מיט איינער קען איך נישט חתונה האבן. מיט איינס קען איך מאכן יבום, איינס קען איך נישט מאכן. און מיט דעם וואס איך קען, קען מיין ברודער נישט. און מיט דעם וואס מיין ברודער קען, קען איך נישט. און פאר דעם, האסורה לזה מותרת לזה, והאסורה לזה מותרת לזה. און ווען איך יעצט למעשה גיי דא עפעס מאכן, קען איך זיך אויסוועלן, וויל איך מאכן חליצה, וויל איך מאכן יבום, דאס איז שוין מיין choice, דאס קען איך יעצט גיין מאכן. און דאס זאגט דער רב יהודה אמר רב, וכן תני רב חייא, זאלסטו וויסן, האסט א גאנצע משנה, אין יעדע פון די משנה קען איך איינבאקן אזא סארט פאל, און ווי רשי ברענגט שוין יעדע פאל, מען גייט שוין דורכגיין יעדע פאל פון separately, אבער רשי ברענגט יעדן פאל און איז מסביר יעדע פאל פונקטליך ווי אזוי קען איך דיר מסביר זיין אזא סארט פאל, די פאל פון די משנה, און אין אזא סארט פאל, פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס. יעצט למעשה ווי מ'האט עס געלערנט ביז אהער, האבן אונז דא געלערנט בכולן אני קורא בהן, מיינט צו זאגן די משנה האט געהאט פופצן פעלער, קען איך פופצן האבן פופצן פארשידענע המצאות ווי איך קען האבן פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט אינגאנצן אזוי, ורב יהודה מתרגם, איז פאר דעם קומט רב יהודה און ער זאגט, נישט אינגאנצן אמת וואס דו זאגסט דא, מחמותו ואילך. ס'איז דא פופצן פעלער, די ערשטע זעקס פעלער דארט קען איך דאס נישט מאכן. נאר פון דעם זיבטן פאל ווייטער, פון דארטן קען איך טאקע איינטייטשן אזא סארט פאל. אבל שיתא בבי דרישא, אבער די ערשטע זעקס פעלער לא, דארט קען איך עס נישט מאכן. מאי טעמא פארוואס נישט? זאגט ער ווייל כיוון דבתו באונסין משכחת לה, וויבאלד ווי מ'האט דאך יעצט מסביר געווען, די ערשטע פאל פון בתו, וואלט איך נאר געארבעט אין א פאל וואס מ'רעדט דא פון בתו, די צוויי טעכטער, די צוויי שוועסטערס, נאר אויב מען האט מאנס געווען די מאמע. ראובן האט מאנס געווען די מאמע, שמעון האט מאנס געווען די מאמע, און פון דעם האב איך צוויי מיידלעך וואס זיי זענען צוויי שוועסטערס. זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן, וויבאלד בנישואין לא משכחת לה, אזא פאל וואלט נישט געארבעט ביי נישואין, ווי מען האט פריער מסביר געווען ביי נישואין קען נישט זיין צוויי ברידער זאלן האבן די זעלבע פרוי, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך זאג נישט די משנה רעדט פון אזא סארט המצאה, ווייל בנישואין קמיירי באונסין לא קמיירי, די משנה רעדט נאר פון נארמאל חתונה געהאטע מענטשן, א נישואין האט מאנס געווען א פרוי, דאס איז נישט קיין זאך וואס געשעט, פון דעם רעדט נישט די משנה, און פון דעם זאגט סך הכל רב יהודה. מען האט דא טאקע אזא המצאה מען דארף מער אריינלייגן וואס מען זעט דא אין די משנה, ס'ליגט אסאך מער אין דעם, אבער טייטש נישט אויס אז אלע פופצן פעלער קען איך אריין באקן אין דעם די מעשה מיט פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס. ס'איז נאר פון פאל זיבן און ווייטער, פון זיבן ביז 15 דארטן יא, פון איינס ביז זעקס דארטן נישט. איי וועסטו פרעגן אבער די ערשטע מוז איך רעדן פון אנוסה? זאגט ער ניין דאס איז שוין אלעס בתו, איינס ביז זעקס איז איין פעקל, און פאר דעם זאלסטו וויסן פון אנוסה רעדט מען נישט, און פאר דעם זאגט רב יהודה, דאס איינבאקן אין די משנה גייט נאר פון פאל זיבן און ווייטער. ואביי מתרגם און אביי זאגט ניין, אף בתו מאנוסתו, זאלסטו וויסן ניין, די ערשטע פאל אוודאי דארטן גייט עס יא, איי מען דארף איינזעצן מען רעדט פון אנוסה, יא נישט קיין שום פראבלעם ווייל כיוון דאשכיחי משכחת לה, למעשה געשען אזעלכע זאכן, למעשה קען זיך מאכן אזא סארט זאך, און פאר דעם זאג איך דיר, איבעיא מן האנוסין תהוי, איבעיא מן הנישואין תהוי, מען קען איינזעצן די משנה אין אזא פאל אזא פאל, עס איז דא אזא מושג, מענטשן זענען מאנס פרויען, און אויב אזוי דאס איז א זאך וואס געשעט. אויב אזוי, דו ווילסט צוקומען צו א פאל פון פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס, און דו מוזט איינזעצן אז מען רעדט פון אנוסה, זעץ איין, ווייל ס'מאכט זיך. מען מוז נישט, מאך עס נישט. און פאר דעם זאגט אביי, איך האב נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם. די משנה זאגט פופצן פעלער, לכאורה אויף אלע פופצן פעלער קען איך איינבאקן אויך אזא פאל, פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס. זאגט אבער דאך נישט, נישט אלע פופצן, איינס נישט. אבל אשת אחיו שלא היה בעולמו לא. די איין פאל פון אשת אחיו שלא היה בעולמו, יענעם פאל נישט. מאי טעמא, פרעגט ער פארוואס נישט, זאגט ער ווייל כיוון דלר' שמעון הוא דמשכחת לה, וויבאלד יענע פאל וואלט נאר געארבעט אויב האלט איך ווי שיטת ר' שמעון, לרבנן לא משכחת לה, און לפי רבנן וואלט עס נישט געארבעט, און פארדעם ופלוגתא לא קמיירי, און פארדעם אונזער משנה לייגט זיך נישט אריין אין מחלוקת'ן, איז פארדעם זאלסטו וויסן, פערצן פון די פופצן קען איך איינבאקן אזא סארט פאל, קען איך מוסיף זיין אז די משנה רעדט טאקע פון אזא סארט פאל אויכעט, פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס, די איין פאל נישט, דאס איז די נומער 14 דארטן נישט, ווייל דאס וואלט נאר געקלאפט אויב גיי איך לפי איין שיטה, אבער די רעשטע אלע בין איך מסכים אפילו די ערשטע, ווייל אנוסה איז דאס נישט קיין פראבלעם, און פארדעם זאלסטו וויסן, אלע חוץ איינס, קען איך זאגן אזא סארט פאל, פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס. מ'וועט באלד מסביר זיין אביסל מער וואס דאס מיינט. אבער לאמיר צוקומען צו די קשיא, שפעטער וועט מען נאכאמאל צוריקגיין צו אביסל בעסער מסביר זיין. ורב ספרא מתרגם, רב ספרא זאגט ניין, אף אשת אחיו שלא היה בעולמו. זאלסט וויסן אפילו דער פערצנטע פאל, די אשת אח, אף אשת אחיו שלא היה בעולמו, די פאל אויכעט, דארטן קען איך אויך איינזעצן פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס, ומשכחת לה בשיתא אחים, איך דארף טאקע איינזעצן אביסל מער אז ס'דא זעקס ברידערס נישט פיר ברידערס, און טאקע זאלסטו וויסן ואליבא דרבי שמעון, ס'גייט נאר לפי רבי שמעון. און דו ווילסט וויסן פונקטליך ווי אזוי ס'ארבעט, וסימניך מת נולד ויבם, מת נולד ויבם. איז לאמיר צוקומען צו די קשיא, און שפעטער וועלן מיר צוריק גיין אביסל בעסער מסביר זיין. קומט ער און ער זאגט רב ספרא זאלסטו וויסן, די משנה ברענגט פופצן פעלער, און איך האב דא רב יהודה אמר רב מיט רב חייא וואס זיי זאגן, לערן אביסל מער אין די משנה, לייג צו צו די משנה, די משנה באמת מיינט אויך א פאל פון פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס, די משנה רעדט, די ווארט איז אז איין ברודער קען חתונה האבן נאר מיט איין שוועסטער און די אנדערע ברודער קען נאר האבן די אנדערע שוועסטער, דאס קען איך איינזעצן ביי אלע פופצן פעלער. פאל נומער 14 איז טאקע תולה פאר מחלוקת, אבער ס'שטערט מיר נישט, אפילו ס'איז תולה ביי מחלוקת, די משנה רעדט אויך פון דעם, ווייל ס'גייט לפי ר' שמעון, כ'ווייס רבנן וועט עס נישט קלאפן, אבער לפי ר' שמעון וועט עס קלאפן, און וויבאלד ס'קלאפט לפי ר' שמעון, I'm good with that, ס'איז פיין, דאס איז okay. וואס איז אונזער קשיא? אונזער קשיא איז זייער פשוט. אונז האבן געטענה'ט די משנה רעדט נישט אין א פאל וואס איז תולה במחלוקת. דא האסטו די פאל נומער 14, כדי צו איינזעצן אזא סארט פאל, אז יעדע ברודער קען נאר נעמען איין פרוי, מוז איך גיין לפי נאר איין שיטה, נאר לפי רבי שמעון נישט לפי רבנן. איין מינוט, די משנה רעדט פון מחלוקת'ן? איך האב געמיינט אז נישט. אה, לפי רב ספרא רעדט מען יא פון א מחלוקת. אויב מען רעדט פון א מחלוקת, איין מינוט, רבי האט פריער געטענה'ט, לוי געקומען צו אים מיט א טענה וואס שרייבסטו פופצן שרייב זעכצן, האט אים געענטפערט, אה דו ווייסט נישט וואס דו רעדסט, מען רעדט נישט פון מחלוקת'ן. לפי רב ספרא רעדט מען דא פון א פאל וואס איז א מחלוקת. נומער 14 קען נאר זיין אזא המצאה אויב בין איך עס תולה לפי שיטת ר' שמעון. כ'האב געמיינט מען האט נישט תולה זאכן במחלוקת, אה איך זעה אז יא, so וואס די טענה געווען אויף לוי, האט דאך לוי זייער גוט געטענה'ט. און דאס איז די שאלה פון די גמרא, וואס קומסטו מיר זאגן די משנה רעדט נישט פון מחלוקת'ן? פאל נומער 14, אויב וויל איך עס איינזעצן, טאקע אזוי ווי רבי יהודה זאגט, אזוי ווי רבי חייא זאגט, מוז איך צוקומען צו זאגן אז מען רעדט פון א מחלוקת, און די משנה רעדט פון א מחלוקת, און אויב אזוי לכאורה, וואס איז געווען די טענה אויף לוי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, זאלסטו וויסן, לרבי הני כללי לית ליה. ביסט גערעכט טאקע, אבער רבי האט נישט געהאלטן, רבי האט געזאגט די משנה שטייט עפעס, גיי נישט איינטייטשן די משנה מען קען צולייגן און דאס האט די משנה געמיינט, משנה האט עס נישט געמיינט. די משנה האט געמיינט נארמאלע פעלער ווי מען האט עס געלערנט אין די משנה, און דארט דארף איך נישט צוקומען צו א מחלוקת, און דאס איז געווען די טענה פון רבי צו לוי, דו ווילסט מיר איינבאקן אין די משנה ליגט נאך עפעס, עפעס טיפער ווי דאס? איך האלט נישט פון דעם. און פאר דעם זאגט רבי, די משנה רעדט פון מחלוקת'ן, דו ווילסט מיר ברענגען א פאל, אנוסת אביו וואס איז תולה במחלוקת, I'm sorry, די משנה רעדט נישט פון דעם. און פאר דעם באמת האבן מיר דא צוריק פארענטפערט וואס איז געווען די טענה פון רבי אויף לוי. איז אויף אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר יעצט צוריק גיין צו די גמרא, און לאמיר אנקוקן שיטת רב יהודה. רב יהודה האט אונז געזאגט, איך האב טאקע פופצן פעלער אין די משנה. די ערשטע זעקס, דארט קען איך נישט איינזעצן די גאנצע זאך פיר ברידערס, צוויי שוועסטערס, ניין. פון די זיבטע פאל פון דארטן יא. מחמותו ואילך. איז לאמיר אנקוקן ווי וואלט עס אויסגעזען מחמותו ואילך. איז האבן מיר אזוי, איך האב דא צוויי שוועסטערס, רחל מיט לאה, זעלבן טאטען, צוויי שוועסטערס. יעדע פון די שוועסטער האט געהאט א אייגענע טאכטער. רחל האט געהאט א טאכטער, און לאה האט געהאט א טאכטער. חוץ דעם, האבן מיר יעצט דא אויכעט פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. איז געגאנגען ראובן מיט שמעון, און זיי האבן חתונה געהאט. ראובן האט גענומען איינע פון די טעכטער, און שמעון האט גענומען איינע פון די טעכטער. איז געגאנגען לוי מיט יהודה, זיי האבן אויכעט חתונה געהאט. יעדער האט גענומען איינע פון די שוועסטערס, די מאמעס, איינע פון די שוועסטערס. לוי האט חתונה געהאט מיט א שוועסטער, און יהודה האט חתונה געהאט מיט א שוועסטער. יעצט וואס איז געשען איז, מען איז דא געשטארבן, לוי מיט יהודה זענען געשטארבן, און האבן איבערגעלאזט צוויי פרויען וואס מען דארף גיין מאכן יבום מיט זיי. ווער דארף מאכן יבום? אה, ראובן מיט שמעון. איז לאמיר דא אנקוקן, ווי קום איך צו א פאל אז יעדער איינער איז אסור פאר איין פרוי, אבער דאך מותר פאר די אנדערע? זייער פשוט, לאמיר דאס אנקוקן. אז ראובן וויל גיין נעמען די איין פרוי, לאמיר זאגן, ראובן וויל נעמען לוי'ס פרוי, קען ער דאך נישט, דאס איז זיין אייגענע שוויגער. אז שמעון וויל נעמען יהודה'ס פרוי, קען ער נישט, ס'איז זיין שוויגער. קומט דאך אויס אז סיי ראובן האט דא איין מאמע, לאמיר זי רופן מאמע, דאס הייסט באמת איין פרוי וואס מען דארף די גיין מאכן יבום, וואס איז זיין שוויגער קען ער זי נישט נעמען, די אנדערע קען ער יא נעמען. די זעלבע זאך שמעון, פאר איינעם פון זיי איז זי אסור וואס איז זיין אייגענע שוויגער די אנדערע איז מותר. און פאר דעם קומט אויס ממש די זעלבע פאל, הא אסורה לזה מותרת לזה, דאס הייסט, דער וואס איז אסור אויף ראובן איז מותר פאר שמעון, והא אסורה לזה מותרת לזה, דער וואס איז אסור פאר שמעון איז מותר פאר ראובן. קומט אויס יעדער קען נאר נעמען איין פרוי, און די אנדערע פרוי וואס יענער קען נישט נעמען, קומט דאך אויס ווייטער אונזערע פאל, קען ער נעמען די איינע פרוי וואס איז מותר פאר זיך, די אנדערע נעמט יענע פרוי וואס איז מותר פאר אים, יעצט קען ער מחליט זיין, וויל ער מאכן יבום וויל ער מאכן חליצה. און דאס וואס רב יהודה זאגט אונז, די ערשטע זעקס דארטן וויל איך דאס נישט איינבאקן אין די משנה, אבער דא פון די זיבטע פאל און ווייטער, פון חמותו און ווייטער געזונטהייט קען איך עס מאכן. און ווי רשי ברענגט שוין אלע אנדערע פעלער, פאל אכט, ניין, צען, רשי איז פונקטליך מסביר ווי קען איך צוקומען דעם חשבון אז איך זאל האבן אזא סארט פאל אז מותרת לזה און אסורה לזה, און פארקערט אסורה לזה און מותרת לזה. דאס איז געווען שיטת רב יהודה. יעצט למעשה האט מען געהאט ווייטער קומט אביי און אביי זאגט ניין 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 די ערשטע פאל קען אויכעט זיין ווי מ'האט שוין לכתחילה מסביר געווען איבעראל קען מען רעדן פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס אה ווי איך קען נישט דאס איז ביי איין פאל ביי אחיו שלא היה בעולמו די פערצנטע פאל ווייל דארטן קלאפט עס נאר לפי שיטת ר' שמעון איז לאמיר דאס מסביר זיין לאמיר עס אביסל בעסער אנקוקן און אויף דעם די פאל איז אזוי. כ'האב געהאט פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. ראובן האט חתונה געהאט און שמעון האט חתונה געהאט. א ביידע האבן חתונה געהאט צו צוויי פרויען. און רשי ברענגט די נעמען, מחלה און נועה, לאמיר נוצן די נעמען פון רשי. פיר ברידערס, צוויי ברידערס האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. יעצט וואס איז געשען איז, ראובן איז געשטארבן, און למעשה זיין פרוי פאלט יעצט פאר יבום. ווער דארף מאכן יבום? די לעבעדיגע ברידערס, שמעון, לוי, יהודה, איינער פון זיי דארף יעצט גיין מאכן יבום. למעשה פאר מען האט געמאכט יבום, איז דא געבוירן נאך א ברודער, איז צוגעקומען יששכר. יעצט לאמיר דא אריינקלערן, דער יששכר, קען ער אויך גיין מאכן יבום מיט די פרוי? פון איין זייט וועסטו זאגן יא אוודאי, ער איז דאך אויך א ברודער, זאל ער גיין מאכן יבום. למעשה די הלכה איז אז נישט, און דאס איז כולי עלמא מודה אז נישט, ווייל איך קען נאר מאכן יבום אויב האב איך געלעבט בחיים פון דעם טויטן ברודער. דאס הייסט צו זאגן, יששכר מיט ראובן, זיי האבן זיך געדארפט קענען. היות דער יששכר איז נאר געבוירן נאכדעם וואס דער ראובן איז שוין געשטארבן, רעכן איך אז די פרוי בלייבט אייביג אשת אחיו. און פאר דעם זאלסטו וויסן ער האט ער איז בכלל נישט קיין קאנדידאט דא צו גיין מאכן יבום. און פאר דעם יששכר קען נישט גיין מאכן יבום. okay, אבער על כל פנים ס'האבן דאך דא גענוג ברידערס. איז געגאנגען לוי, האט מייבם געווען די פרוי, און אלעס איז מסודר אלעס איז פיין און וואויל. יעצט וואס איז געשען איז, שמעון איז געשטארבן. שמעון לאזט איבער א פרוי, מען דארף גיין מאכן יבום מיט זי. ווער דארף מאכן יבום מיט זי? לאמיר אריינקלערן. לוי? אוודאי יא. יהודה? אוודאי יא, פארוואס נישט? יששכר? ער קען אויך גיין מאכן יבום. ווייל ער מיט שמעון, זיי האבן זיך געקענט. ער איז דאך שוין געבוירן פאר דעם וואס שמעון איז אוועק. אויב אזוי נישט קיין פראבלעם, אוודאי קען ער אויך גיין מאכן יבום. יעצט למעשה פאר מ'האט דא עפעס געמאכט, איז געבוירן נאך א ברודער. יעצט איז געבוירן זבולון. יעצט לאמיר דא אריינקלערן, קען זבולון יעצט גיין מאכן יבום? אוודאי נישט. פארוואס קען ער נישט מאכן יבום? ווייל ער האט קיינמאל נישט געקענט זיין ברודער שמעון. אויב אזוי קומט אויס כלפי אים, די פרוי איז אייביג אשת אחיו. אויב אזוי זבולון קען נישט נעמען שמעון'ס פרוי. פיין. ס'דא אבער גענוג אנדערע ברודערס. איז געגאנגען יהודה, האט ער געמאכט יבום. לכאורה אלעס איז מסודר אלעס איז settled. יעצט וואס איז געשען איז, לוי מיט יהודה זענען געשטארבן, לאזן איבער דא צוויי פרויען, און די שאלה איז יעצט קען איך יא מאכן יבום קען איך נישט מאכן יבום. איז לאמיר מאכן דעם חשבון, און לאמיר יעדער איינעם separately אנקוקן. לאמיר דא מאכן חשבון אזוי. כלפי יששכר. קען יששכר נעמען יעצט די ארגינעלע פרוי פון ראובן? אוודאי נישט. פארוואס? ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, יששכר מיט די פרוי ווי אונז האבן זי גערופן מחלה, זי קומט דאך באמת, במקור קומט זי פון ראובן. ער מיט ראובן האט א פראבלעם ווייל זיי האבן נישט געלעבט אין די זעלבע צייט. קומט אויס די פרוי איז אייביג אשת אחיו. אויב אזוי, ער קען נישט גיין נעמען יעצט די פרוי. יששכר קען נישט נעמען די מחלה. ער קען אבער נעמען די אנדערע פרוי. דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ווייל ער האט שוין געלעבט בשעת זי האט נאך חתונה געהאט צום ערשטן ברודער. נו אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם, איז דאס א נארמאלע פאל פון יבום אוודאי קענען זי נעמען. איז לאמיר קוקן פארקערט. כלפי זבולון. יעצט לאמיר עס מאכן אביסל אנדערשט. כלפי זבולון מיט די פרוי נועה. די נועה וואס באמת קומט במקור פון שמעון, ווייסט מען דאך אז זבולון קען זי נישט נעמען. פארוואס קען ער זי נישט נעמען? ווייל ער איז דאך נאר געבוירן נאכדעם וואס די מאן איז שוין געשטארבן. און פאר דעם זאלסטו וויסן אוודאי, זבולון קען נישט נעמען די נועה, ווייל כלפי אים איז דאס נאך אחות איש, איז נאך אשת אחיו פון שמעון, און אויב אזוי אוודאי קען ער זי נישט נעמען. וואס איז אבער מיט דעם זבולון כלפי מחלה? אין הכי נמי די מחלה זי איז אמאל געווען ראובן'ס פרוי, אבער ביי די time וואס דער זבולון איז געבוירן, איז דאס שוין לאנג אריבער געווען, זי איז שוין געווען די פרוי פון א צווייטן מענטש, זי איז שוין געווען די פרוי פון יהודה. און אויב אזוי קומט דאך אויס, sorry, זי איז שוין געווען די פרוי פון לוי, און אויב אזוי קומט דאך אויס, קען איך עס אנקוקן, קוק אהער, ביי די time וואס דער זבולון איז געבוירן, איז די פרוי געווען לוי'ס פרוי, איך ווייס נישט, אמאל איז געווען עמיצן אנדערש ווייס איך נישט, אבער למעשה לאמיר פארגעסן פון דעם, זי האט חתונה געהאט, און שפעטער, דאס איז די שייכות, דאס איז די דאס איז די וועג וואס ער האט דא געטראפן די גאנצע מצב. און אויב אזוי לכאורה, זבולון קען נעמען מחלה, און ער קען חתונה האבן יעצט מיט זי, קען מאכן יבום מיט זי. און אויף דעם זאגט יעצט אביי, די פאקט וואס זבולון זאל קענען נעמען די פרוי, הגם זי איז אמאל געווען א פרוי פון עמיצן אנדערשט, דאס איז נאר כלפי ר' שמעון. רבנן האלט ניין, זאלסטו וויסן, דו ביסט געבוירן שפעטער, קוק צוריקוועגס, היות די פרוי איז אמאל געווען א פרוי פון עמיצן אנדערשט, היות די מחלה איז אמאל געווען ראובן'ס פרוי, האלט איך דאס כאילו דאס איז ראובן'ס פרוי אייביג כלפי אים, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, קען איך נישט חתונה האבן מיט זי. רבי שמעון זאגט אה דו קענסט יא, אפילו היות דו ביסט דאך געבוירן שפעטער, און כלפי דיר ווייסט נישט, כלפי דיר דאס נאר די פרוי פון לוי, אויב אזוי קען איך יא. רבנן זאגט ניין, דארפסט צוריק קוקן גאנץ וועגס צוריק, זי למעשה קומט פון ראובן, דיך מיט ראובן גייען נאך נישט צוזאמען, די האבן נישט געוואוינט צוזאמען, קיינמאל נישט געלעבט צוזאמען, אויב אזוי קוק איך דאס אן אלס אשת אחיו, און פאר דעם איז דאס אסור. און פאר דעם זאגט אביי די פאל, דאס איז תולה אויף א מחלוקת. און פאר דעם זאגט אביי די פאל קען איך נישט איינזעצן אויף אזוי ווייל דאס גייט נאר לפי רבי שמעון, און דאס וויל איך נישט גיין טון. און אויף דעם זאגט רב ספרא ניין ס'גייט נישט אן אז ס'גייט נאר לפי רבי שמעון, הכי נמי ס'גייט נאר לפי רבי שמעון. און אויב אזוי פרעגט די גמרא אז ס'גייט נאר לפי רבי שמעון, היי מינוט, די משנה רעדט שוין פון מחלוקת'ן, און אויף דעם האט די געענטפערט די גמרא, רבי לא סבירא ליה האלט נישט פון די גאנצע זאך, מ'קען נישט נעמען דאס אלעס אריינלייגן אין אונזערע משנה, רב יהודה אמר רב האט טאקע יא געזאגט אזוי, רב חייא האט טאקע יא געזאגט אזוי, אבער רבי האט נישט געהאלטן פון דעם, און אז ער האלט נישט פון דעם, איז ווייטער קען איך צוריקגיין ווי מ'האט געלערנט די משנה לכתחילה. בכלל אן קיין די גאנצע מעשה וואס זיך מיט צוקומט צו מחלוקת'ן, און פאר דעם טענה'ט רבי צו לוי, דו לוי ווילסט מיר צולייגן א פאל, ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער דאס קען איך נאר מאכן אויב בין איך עס תולה אויף א מחלוקת, און אונזער משנה רעדט פון מחלוקת'ן, און פאר דעם זאגט רבי אזא שארפע וועג, ס'זעט מיר אויס ער האט נישט קיין שכל דער מענטש, ער קומט מיר פרעגן, וואס פרעגסטו דאס איז א נארישע קשיא, פארוואס ווייל ער האט טאקע נישט איינגעלערנט די אלע פעלער, אויב אזוי טאקע זייער קלאר פארוואס ער זאגט, די משנה רעדט נישט פון מחלוקת'ן.